Izenzo zokunyanzeliswa kwentlawulo eKapa kwaqala kujoliswe kubanini beevenkile ezincinane libholo lonqevu benyanzelisa le mali besithi yeyobakhusela. There is a national team that is led by the general from the crime intelligence, which we said here seems to be doing, while there are problems, seems to be doing good. Cele uqhubekile nendlela yakhe waya kwintlanganiso ebemenywe kuyo liqumrhu lombutho wamaMuslim, iMuslim Judicial Council, MJC. We create a platform for criminals to prosper. We shouldn't complain about the ever increasing crime stats. Our Honourable Minister, our Honourable Mayor, our Honourable Delegation, the criminals do not fear you. Iinkokheli zakwalizwi zicele amapolisa asebenzisane nazo ukusiphula ulwaphulo mthetho neengcambu. Ezinkokheli zifake uxwebhu lwezikhalazo ngezenzo zokuxhilwa kuCele. Athule joka kwindaba ze SABC ndiseKapa.